tiyaku kasikang siya kanyaman na panagbiag at kakabsat tayo agkanta tayo iberi tayo imbaken ay ati ako tayo napugno na integrity amin na tao at kakabsat tayo. Itinatang di Ama, hindi Anak, hindi Espiritu Santo. Di Apo at ako nakatatayo. Basta umangat yan. Karalagan tayo, di panilian tayo, di pilugar tayo, para itinakapyan ang panagbiti sa tayo kumata. Di Espiritu Santo, di mang tarabay kada tayo, hindi ang tutos. Kawan kumanti, mapaspasama nga kinarungkot. Kan nakairong ng dagiti kakapsat tayo, nanuruna talaga kayo, nakapunta na lugar. Pag kamatalag tayo, iti grasya ti Diyos, kasapay kuman, nimatlaan ako, Isus, kimangita ulo para tayo. Pagbabawian tayo, dagiti basbasol tayo, tapos may kari tayo ang matirano, kadagiti nasantuan ng Iskaryo. Sika na ipaon, tapos paimbagyan dagiti puso, maagbabawi, apo, kaasyan na kami. Ako kasi Sika na imay, tama yabang dagiti managbasol, Kristo, kaasyan na kami. Kristo pa siya. Sika si tutugaw iti makanawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, apo, kaasyan na kami. Ako pa siya. Kaasyan na tayo pumati, man nakabali na Diyos, kat kalpasan, ipan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na nayo. Pumalarag tayo. O Diyos, may maysa, tinangipunayam, nangipunganayam, kadagiti amin nga ili-ili, ket kayat mong ornongin ida, akas may sa pamilya, tisidong mo. Pasgedam ka dagiti posposo mi, dagiti amin at tao, iti apoy iti ayat mo. Tapno tarigagayan na tirumbeng, apadagarang ay, dagiti amin apadada at tao. Babaen dinaengkelang tigan, apanagrin naman mi kadagiti imbag nga iparparabor mo. Maragpat mi pumati karbingan na may titot iti tunggal tao. Kat babaen di pa nakaikat ti anyaman nga panagsisina. Mapaagda ti panagkakabsat. May buwangay ti ayat ken kapya. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios. Isa makipagbiag ken makipagarikan ka. Iti timpuyo ti Espiritu Santo. Dios nga gnanayon nga awan ti gana. Amen. Di may basa na ataw tarangin ng Diyos. Nagdamag ng iti apostoles, yan nagti kakabsat, iti kamati, iti kudeya may dawat met nagti hintil isa o Diyos. Di si mga at ni Pedro iti Jerusalem. Binabalaw ti grupo nagti pudyo, kauman namong ti seremonya ti panakabugi. Tinunada. Nabandagayam ti balay dagiti tao asaan anak ugit kit nagipangan ka kay kadakwada. Ngarod sinalita ni Pedro tinapasama manipod rugi kinunana. Agkarkaraga idi des syudad de Jope kit nagparmataa. Nakita tigas na daktel na ules ang may pagpababa kadagiti upat asuli na manipod lang. Nagdisto na si Dekpo. Minatmatat na yung bag tinunay na. Nakita dagiti naduma-duma nakita at animal. Dagiti narungsod ayo. Dagiti at karkarayan. Kaya dagiti atap at mataya. Nangig ko di maysa at ibig alag ko na. Bumangon ka, Pedro. Umarti ka kit ang sidaka. Ngayon kinuna. Saan ako? Awampayin ko ulit ko ang nagulawan binong narugi. Nagsaumanin timig ang nagapusa dilan. Di mo bilang ang narugit inalusan ti Diyos. Namitlo ang aramid tayo. Kalpasan na, ipangako amin sa dilan.
iti dayta kanito si Mangpet iti dagus ko balay iti talo alalaki. May dak na yabat awapan iti si Saria. Imbaga kanya Espiritu adi jak at kitket at umuyog kadagiti talo. Imuyog met dagiti nem at kapsat iti pamati at angakok. Ket naman kami iti si Saria. Simret kami di balay ni Cornelio. Imbaga ni Cornelio pala kami ang nakita na di may salang hel nagkaktander di balay na. Kinunati ang hel. Mangibaon ka timapan iti ope ang mga yag tao agnagan San Simon Pedro. Kalawag ng tuken ka ti mensahe apakay salakanang ken yamin ang pamilya. Hindi rugyak sa o, bibaba Espiritu Santo kalakwada, akas met iti panagbaba kada tayo iti damo. Nipalagay kanya ikinunati ako. Namunyag ni Juan iti tanong, mabunyagan kayo Espiritu Santo. Nalawag na intent ti Diyos kalakwada isumet laing asabot akas itiin na pagkatayo. Hindi naman tayo kinihapo Yesu Cristo. Siya sino at arod si mangsugat Diyos. Hindi mangigdada ito'y nagsardenda amang magbabalaw kayang pana. Inday tayo dati Diyos. Inunara. Lukas tangarod, intelmet ti Diyos karagiti hintil, ibundaway ng kubawi pinagbiyan. Isa o diya. Yaman tayo ti Diyos. Mawaw ti kararuwak ti Diyos. Mawaw ti kararuwak ti Diyos. At iti panagbiro sa italong tiguari. Kas tamin iti panagbiro ken ka o Diyos. Mawaw ti kararuwak. Mawaw ti kararuwak ti Diyos. When sibiyag sa Diyos. Paano to di pakanpo panagtaytayaw isang wanan na. Mawaw ti kararuwak ti Diyos. Ego pa di isilaw kenti kinapudlong isuda pumati ng pangidalan kanya ang sudli jay siyot na santuan ako. Turot mo ken iti templom makalagda pagdaydan. Mawaw ti kararuwak ti Diyos. Ikasta, kapanak to daltar mo o Diyos. Sika a Diyos amang ted kanya itirag o ken ragsak. At kantaak to ipagtaytayaw ken agtanggaya tiyak arpak o Diyos a Diyos ko. Mawaw ti kararuwak ti Diyos. Sa mukaw ako, dumdungin tuya di mo, adaken ka, dagiti sa uama kay tetiyak na nayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka, dagiti sa uama kay tetiyak na nayon na biyak. Iapot ako nga tayo. Basta umamet din. Ipan na kay Waragawa, tinasantuan nga Ebanghelyo, kasinsurat ni San Juan. Gloria may paikan ko. Sinarita ni Jesus dahil apang narit kadagiti tao. Ibagat ti pudno kada kayo, ti tao saan na sumre iti ruangan apagapunan dagiti karnero, ngem kumalay at ket di iti sabali apagnaan, may saaman nanakaw ket pulisan. Ti sumre iti ruangan iso ti pastor dagiti karnero, iso ti ilokatan ti agay aywan iti ruangan, mangned dagiti karnero ti timek na ngao
no awagan na dagiti naganda ket irwar na ida. No mairwar na idan magna itisango da ket sumurot dagiti karnero. Agsipot ta mailasin da titimet na. Saan da sumurot it sa bali no di da ket kitarayan. Agsipot ta saan da nga ammo titimet na. Ngayon saan ang maawatan dagiti tattao ti kay papananday ti apangari. Kinunamanan ni Jesus kadakwada. Ibagak ti putno kada kayo, siya piruangan na pagserkan dagiti karnero. Mananakaw pintulisan dagiti amin nga imay nga imun unanan siya, ngem saan adiling nga ida dagiti karnero. Siya piruangan. May salapan to ti si asino man ang sumrek kanya. Sumrek kan rumarto kan makasarap ko iti pagarapan. Umay ti tulisan tap nagtakaw, agpapatay kan agdadael. Imayak kat maagdaan da itibiyad na awan pagkurangan na ti Ebanghelyo ti Apo. Daya pinipaikan ko. Good morning. Good morning ako Mayora. Ito kailangan kalaban naman kung may makimisa. Dito kumanta kalaban na kung may makimisa. Ikararagan tayo ti pagilian tayo. Ang lang dito ili tayo na siya dito ka natal na. At dito tayo mga ili na ada pamugbutan, ada panagharas, ada naagong tituray, dito tayo paaramat, na gulo. Dati tartarigadayan tayo, kasi dito Ebanghelyo tayo, pinaimbag ka pasto, lagi ko mangita ulo, maadaan da pinaimbag ka pasto, ti puso da iti tao, tigititang tao, at ti puso da kadakwada. Ito na puno nga ang serbi na po na tayo. Nagmaya tatoy ko na natin Ebanghelyo. Ang amuda, oray di boses, di man, oray di among kalaan, amudan. Katiman na nakaw, iso di jay. Nagpindas at yung pangarin ni Apo Jesus. Di agtatakaw, agpapatay, agdadakal. Haan nga pastor day jay. No di panunod, di mga daulo ka ng gundaway. Agdadakal at papatay, pagmula ang mabagi na tituray sa likwa. Kaya di kararatan tayo. At ako man ni Apo Jesus ng pangkadakwata. Pero di pagilian tayo, magdulungan ikitaan tayo, more on. Nakitaan nyo. Diyan, mawawatan nito ang pagpilisin. Mayakot nun, ako tikaaluda. Congressman amin na, dito pa lang, congressman karot amin. Pag-sul-sul doon, dinadadungan tao na di mo kaya ang mundo na tiyo, ito ang pangsilunan. Pero kakaasi para ito makadagitang tao na paano yung kadagitang. Jadi ka antay maawawatan ng katulungan. Kaya katariyali ko lang tawad. Kasanong tumatana, garaw niya po Diyos. Kaya dapat nung maupornos di political system tayo. Di pagilian tayo. Hindi na dumang handa kayo makabutos na may torda kayo na uraman ta eskwela, papatayin ta dito. Kanya hindi ka mo, kanya ti pangulog launay. Kanya, kaanong tumatanga, garaw ni Apo Diyos. Ayan na nga pati garaw ni Apo Diyos. Tandakan niya tayo nga mangikarkararag, tayo nga antartarigagay, tital na, kapya, ornos, panayipang pangulog na kaligay, kasapunan, tayo ti pangulog yan na, kasanong natugno akararag, karkarigatan biyak na nasayaan nga natudyo ko ma nga niya ko Diyos na alam ko mati pastor tayo na magagluwa ka at talagang tayo pagpalinan ka na Diyosan di bagitan na katulog at iturahin mas na Diyos di bagitan andan na mapanunod makabarutad hindi kami naiwanan tayo makabarutad kung na natin iturahin makabarutad di salikuan makabarutad di paan na kaigay-gayaw na magagluwa ka nokan tayo nga maluwatan mapukaw di dahil puso nga napudno nga agserbi. Pagkaspiting ba na ang Jesus nga imay na ipari nga ti ayat, imay na ipari nga ti doon muna kada tayo, kas na imbag na pastor, isumot ti tarilagayan tayo. Kararagan tayo malalit sa sakripisyo, karabsat tayo. Dagiti nga trabaho para eleksyon, teachers, policemen, di tayo volunteers tayo, TPPCRB, sinapsapa na tinakaan, ratmalaan, ada na ormas na pinpintas, na ormas mo ilak, dito ayaw tayo,
Hindi kita dumag at dabutan. At panaka-iroman na ang mga dagiti panggat tayo. Tatangigagayan tayo amin tinakal na. So ikararagan tayo madagiti mangisari say-sayang pati kinasaya nga eleksyon. Amin na tumultulong para ti pagsayatan na. Ikararagan tayo madagiti lideres nga nasaya at tigadum na. Dahil lideres na papili nga nasaya at tipangdum na para itikat tao. Taano na gito yung dumay so dapat ang balik na biktima. Pati mga bak kadagi tayo narungrungsot kung na tayo. Ikararagan tayo taano. Ano dito yung pagigyan tayo ti kasyahan lang dito yung lugar tayo. Siya ato yung tanaulos na kuna. Nung masapot tayo nagkatetararan, masapot tayo may talat ni Apo Diyos. Taiwanan na kumatitaw tao na. Di talat tayo kini Apo Diyos. Kaya sa kumulat pati mangsasalak kanya tayo. Salat ako mati pastor tayo nga pagkamkamangan tayo. So nga napinpintas tayo kuna tayo. Sumalipon-pon tayo katakan niya na. Uri na niya mapaspasama, uri at dabutan. Sumalipon-pon tayo katakan kamang tayo katakin pa na tayo. So na nga pinaiba ko pastor. So na nga roti makaammo na niya dagiti kasapulan na niya dagiti kasapulan na niya ti kayat tayo na niya dagiti masapul tayo. So nga kakararag tayo tata, dahil nasampo na niyo sa ilbabot tayo launay para ka na di pagilian tayo di pa nagpipili, dahil di abserserdi, di ang karigada tayo na abserdi. Idatun min kemka aputun idatun min tuy puspos min sika aku Bagnus ken kamangi datuni dayun ayatni agtale kampen ka panaywan mo sa enek ni ikamag mo agtale kamken ka siknet tibiyagi waya waya iten pada kami. Kumalarag tayo kakabsat at mga tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Adaton dagiti tayo ken kay kapalagayawan ken mapalagayawan dinagan na ken basta nakapalimbagan na tayo ken ikadakuan iti santuan ni Iglesia. Apo timudan kat aasi dagiti agdaw-dawat ken ka ket awaken dagiti daton ti Iglesia. Samayong ka dagiti amin na tattao, iti panagnaken akas anak ti Dios, tapno babaen ti panaging nayagda, maparmek ti amin na kinakillo, ken mabukal ti may sa pamilya dagiti tattao, iti silong ti kapiyam gapo ken Kristo nga apo ni. Ti apo at ako mga katatayo. Kasama Ayo dagita puspuso yo. Agdagan na si katagpay ka. Agyaman tayo iti apo at Dios tayo. May kalikat Huwag noon ay may karigat rumbang anong ni katpakay sa lakanan ni ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmi apo dagiti pakaiday-dayawan ngem nangruna-una iti dagiti at tiyempo apan na kay sakripisyo ni Kristo adaton ni kakalpasan ti pananggadain mo kadagiti banbanag adaan binangon mo dagiti amin ana idasay ket iti silong ni Kristo na isubli kada kami tibiyag ana ini kasigudan anan sata agrado ti sangalubungan iti pan nakapuno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panabunga ket dagiti amin nga ehersito dagiti angeles ikantada ti himno ti pan nakaiday-dayo mo ket kunada adi agsaday. Santo, Santo, Santo ti Apo at Diyos dagiti amin ang Pasko ilangit ken daganap no ti pakaiday-dayawan hosana iti kanakuan madaydayaw ti umay tingagan ti Apo hosana iti kanakuan.
Pudno na ako, biig ka kinasanto, kasi katigugwayan, ti amin na kinasanto. Dawatin din nga rod, di pa mo kay Espiritu mamang pasanto ka rin ko yataton. Tapno pagbalinan, gati pa mo ida kada kami. Abagitan dara, ni Apo ni ang Yeso Kristo. Iso ilisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman kenta. Pinispisi na sana inted kada di disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kada ito ibagi iso may yawat to may paay kada kayo. Kasta met atal pasanday di pa nang radiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka. Sana inted ka na disipulos na ket kinunana. Alain nyo katuminom kay amin iti daytoy. Kaday ti kalis kidara. Dara ti baro kinagnanayon na pula. Iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kada iti adwa tao. Tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy apangilaglagit iyo kanya. Imisteryo ti pamati. Babay ti mo kanin ka panabungan inakaan sa sikahan ng bukod sa kanan. Iti ngarot pa nang ilagit iti papatay kan panabungan ni Kristo idaton ni kan kaako ti pinapay ti biyak ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten ni ako tada kami makiramo iti bagikan dara ni Kristo. Pagkay-kaysaan na ang pumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada po ti iglesia manaisak na piti sa lubungan kat parayrayon kayak na anadyusan. Laglagi pang ti Francisco a Santo Papa ni Marlo. Laglagi pang ti Leon a Santo Papa ni Marlo nga Arsobispo mi dagiti amin na obispo ken papati. Laglagi pang pay ako dagiti kakabsat niya pimusayan as inanama ti panabungar dan pretisidong takaasim. Awagan kag ilay pisidong taranyag mo patakitaan daken kay kerupan-rupa. Dawatin ni ako tay paay mo men takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon adya. Kat magiranod kamto ken indasatan na Birhen Maria ngay na ti Dios. Minagasat nga usay nga esposo na. Dali tinagasat nga apostoles ken dali amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kang tukad med kadakwada ang mangitantan o ken mangidayo ken ka gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo penipisidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo irok ngoy miganda nga nakabalin nga ama ti amin adayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama ket balon tayo ti kararan na imisuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama amin nga sa langit madaydayo kumatinagan mo. Dumdayn kumati pagarihan matungpal kumatinagan mo dito'y kadakas sa langit. Itgan karatanggal ka dito'y ikanan mi ipakinayon halga. Pagkawanan dari ibasol ni apasmet pamakawan ni kada itinakabasol kada kami. Ginakamunit bebean mo ng lubot iso-iso. Dawatin mi kan kaapo kay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdan kada siya ayat ti kapia kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong kakaasim kada kami. Kan kanayon kumalain nga ibasol may ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kapayatan di panangururay mi ti kinadasa tanang namain mi kanitiya ay Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Pagkukuha ituray, ipinapagaling kayong tayo, tananahin na nagtigas. O ako may ang Heso Kristo kinunang kadagiti apostoles mo, kapya, ibakit kada kayo, kapya nga dapukan niya, kitag ko kada kayo. Saan ka dadagiti basbasol mitiningningang, galigat ipamati ti iglasyam, katkas mayan nuro iti pagayatam, ipaayon mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkay kaysa, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Tikapya ti apo kan kanayon kumangat dara na kayo. Kasta kumain. Ipaay tayo ti kapya itong dalmay sa kada tayo. Kapya, kada tayo. Kapya.
Kordero de Diyos na may katanibas-baso sa lubong at siyang nakunin. Kordero de Diyos na may katanibas-baso sa lubong at siyang nakunin. Kordero de Diyos na may katanibas-baso sa lubong Ikitiyang manakam tikapaya. Adto ini ako Jesus ti Cordero ti Dios sa mga ikat karibas basol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti dayto ya padayan. Ako jabay kayo ay katanyan ng tibay sarali sa Kung buong patay pagkakas. patulog. Tibangin. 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 Nararamdaman. Ako binakan na kami iti may sa tinapay amang biyag. Ti pa nagkakabsat ti pamilya dagiti tattao. Ti paay mo kani. Tagabal ti pa nakiranod mi iti dati sakramento ti pa nagkay kaysa may sakam anabilag ken nabay may sakam iti nadilag ken nadalos na ayat. Iti kasta itrabaho mi. Ti pa nagrang ay dagiti amin na tattao ken ti pa nagkapasingpet ti kinalinteg iti silong tinapaypayso apan nagkakabsat. Gapuken Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipag-ari ka iti timpuyot ti Espiritu Santo Dios nagnanayon nga awan ti gana ti Apo at ang mga katatayo Kasta ko mga bendisyonan na kayo ti man nakabalin ng Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nagpasen din na santo na misa intayon ti ayak ken kapiyabi ako Agyaman tayo. Tatagalin tayo Salutaris hostia Peceri pandis hostium Bella premon hostilia Darobor fel auxilium Onitrino per Domino Sixten Peter na gloria